Chapter 87, Your Real Enemy. Princess Iris. บทที่87 Beatrix ศัตรูที่ gazes แท้ at จริงของ Iris คุณ with a face that indicates that she has words she wants to say. บทที่87ศัตรูที่แท้จริงของคุณ I know. เจ้าหญิงไอริส I know better than anyone that I am no match for him. เบียทริกจ้องมองที่ไอริสด้วย Iris ใบหน้า tries ที่บ่ to งบอก hide her ว่าเธอมีคำพูด frustration ที่ with อยา a กจะพู smile. ดฉันรู้ However, I cannot Chanru. pull back here. After doing whatever he wants at the festival of the god of war and turning it into a total mess, how can I let him get away without doing anything about it? Even I have my pride. อย่างไรก็ตามฉันไม่สามารถรั้งอยู่ที่นี่ได้หลังจากทำทุกอย่างที่เขาต้อง Then การ she ใน shoots เทศกาล Shadow a แห่ง glare. เทพเจ้าแห่งสงครามและทำให้มันยุ่งเหยิงฉันจะปล่อยให้เขาหนีไปโดยไม่ Even ทำ if อะไร it เลยได้ costs อย่าง me ไร my life, I will ฉัน stop มีความภาค Shadow's ภูมิใจของ movements. ฉันBeatrix จากนั้น Sama, เธอก็ถ่าย please เงา take และแสงสะ advantage ท้อ of น that moment to finish him off. แม้ว่าจะต้องแลกด้วย Very ชีวิต well. ฉันจะหยุดเงาการ I เคลื่อน will ไหว match you. Seeing Iris resolve, Beatrix decides to เบีย cooperate ทริก with ซ์เสมอ her. โปรดใช้ประโยชน์จากช่วงเวลานั้นเพื่อกำจัดเขา ดีมาก Drive fills the two's ฉันจะจั eyes บพว as ก they คุณ confront Shadow together. เมื่อเห็นไอริสมีทางออกบีทริกจึงตัดสิน Come, ใจร่วมมือกับ then เธอ show me you're struggling. Shadow ด็อก turns เตอ the ร์เติ point ม of ทั้ง his สอง sword ด้านในข downwards, ณะที่พวกเขาเผ taking ชิ a ญหน้า defensive กับเงาด้วยกัน stance. Iris แล้วมาแส begins ดงให้ slowly ฉัน inching เห็นความ towards ดิ้นรน him, ของคุณ probing for an opportunity. ชาแนลหันปลายดาบของเขาลง For ใช้ a ท่าทางป้อง while, กัน the sound of rain and thunder continue echoing around. วรัตเริ่มค่อยๆคลื You บคลาน shall เข้า taste มา at หา least เขา a พิ single สูจน์ให้ blow เห็น from ถึงโอ me. กาส A exceptionally loud peal of thunder prompts สัก Iris พัก to เสียง leap ฝน forward. และฟ้าร้องก็ดังก้องไปทั่ว คุณจะได้ลิ้มรสอย่างน้อย Immediately 1 ครั้งจาก closing the ฉัน distance, her long sword aims for Shadow's neck. และเสียงฟ้าร้องที่ดังเป็นพิเศษของคุณก็แจ้งเตือนว However, รัตให้ก้าวไปข้าง Shadow หน้า evades it by stepping back a mere half step. ทันทีที่ปลุกระยะดาบ Anticipating ยาว her ของเธ sword อ to เล็ง miss, ไปที่คอของ he ชาโด moves into the next motion. อย่าง However, ไรก็ตามชา Iris' โดหล sword บเลี่ยงโดยถอย stretches. หลังเพียงครึ่งก้าว She has apparently let go of her sword to forcefully โด increase ย her คาดว่า reach. ดาบของเธอจะพลาดเขาจึงเคลื่อนไหวต่อไป Shadow อย่างไร instantaneously ก็ตาม alters ดา his บไอริส movement. ยืดออก The sword that he was about to counterattack with returns in time to deflect Iris' sword. เห็นได้ชัดว่าเธอปล่อยวางเพื่อเพิ่มการเข้าถึงอย่างแข็งขัน So ends Iris' attack, or เรา at เปลี่ยน least, การเคลื่อนไหวของ that's เขาทั what น she ที wants him to think. ดาบที่เขากำลังจะตอบโต้การโจมตีด้วยการย้อนเวลาเพื่อเบี่ยงเบนดาบของไอริส In actual fact, she is still rushing towards him, riding the momentum and reaching out to tackle his torso. ดังนั้นบวกป้องกันวรัตโจมตีอย่างน้อยนั่นคือสิ่งที่เธอต้องการให้เขาคิด She has indeed demonstrated her resolve to stop his movement even at the cost of her own life. ในความเป็นจริงเธอยังคงพุ่งเข้าหาเขาขี่โมเมนตัมและเอื้อมมือไปจับลำตัวของเขา There's no time for evasion.
เธอ Well ได้แสด done. งให้เห็นถึงความตั้งใจแน่วแน่ที่จะหยุดการเคลื่อนไหว The ของ next เขา instant, แม้จะต้องแลก Shadow's knee ด้วยชีวิต hammers ของเธอ into เอง Iris' face. ไม่มีเวลาสำหรับการหลบเลี่ยง There was no way she could have known. ทำได้ดี Bare-handed combat is actually Shadow's most proficient ทันใด style. นั้นเขาของเงามืดก็พุ่งเข้าใส่ใบหน้าของไอริส Iris' body ไม่มีทาง crumples. ที่เธอจะได้รู้ However, she has indeed fulfilled her duty. เรากำลังส่งการต่อสู้เป็นสไตล์ที่เก่งที่สุดเมา The instant Shadow was sending out his knee, he had indeed ร่าง stopped กายของไอ moving. ริสสลายไป อย่างไรก็ตามเธอได้ปฏิบัติ And ตาม that หน้า was ที่ของ more เธอ than แล้ enough ว for her. Hi. ช่องทันที่ส่งเขาของเขาออกไปเขาหยุดเคลื่อนไหวแล้ว Beatrix's single flash closes in on Shadow. และนั่นก็ Beatrix's เพียงพอ long แล้ว sword สำหรับเธอ smashes against Shadow's jet black sword with every ounce of strength that she can สวัสดี muster. เบียทริกเป็นโซดแฟลชเข้าใกล้เงา Along with an incredible crash, Shadow's sword, hand, and arm are blown back with force. เบียทริกเป็นดาบยาวที่ฟาดฟันกับแชโดว์ดาบสีดำสนิทด้วยพละกำลังทั้งหมดที่เธอรวบรวมได้ Shadow has lost his posture. This is the most ideal opportunity. พร้อมกับการชนที่เหลือเชื่อแชโดว์สอดมีเกราะที่ปลิวกลับด้วยแรง Beatrix seizes this moment perfectly to make a follow-up attack. แชโดว์เสียท่าทางไปแล้ว However, นี่เป็นโอกาสเหมาะ Shadow ที่สุด is even faster at letting go of his sword. เบียทริกคว้า In a ช่วงเว split ลานี้ second, ไว้ได้ he อ had ย่างสมบูร decided ณ์แบบ to เพื่อโจ discard มตี his ต่อ sword. เนื่อง Then he disappears, อย่างไรก็ตามแชโดว์นั้นเร็วกว่าในการปล่อยดาบของเขา to a place beyond Beatrix's view. ในเสี้ยววินาทีเขาตัดสินใจทิ้งดาบของเขา Below. He is stooped over จาก so นั้น low เขา that ก็ it หาย seems ไป like he is crawling on the ground. Before she can react, he has already เพื่อ grabbed แท her นที่นอก waist. เหนือจากมุมมองข In องเบีย sharp ทริก contrast to Iris, his movements are levels apart in polish and elegance. เขาก้มลงต่ำจนดูเหมือนว่าเขากำลังคลานอยู่บนพื้น ก่อนที่เธอจะทันได้โต้ตอบเขาคว้า He is เธอ too ไว้แล้ close ว for Beatrix to use her long sword. ตรงกันข้ามกับม่านตาการเคลื่อนไหวของเขามีระดับที่แตกต่างกันในภาษาแปล Shadow และ handily ความสง่า shoulders งาม Beatrix, then slams her body onto the floor. เขาอยู่ใกล้เกินกว่าที่เบียทริกจะใช้ดาบยาวของเธอ God ได้ The stone floor cracks from the impact. All the air inside her แบ่งปันไหล่ของคุณอย่างคล่องแคล่วจากนั้นเบียทริกก็กระแทกกลางของเธอลงกับพื้น But at that moment, the distance between them is ก็ just ต่อ enough จาก for her to swing her long sword. พื้นหินแตกร้าวจากแรงกระแทก อากาศทั้งหมดในตัวเธอ Beatrix brandishes her sword even as her consciousness is fading away. แต่ในขณะนั้นระยะห่างระหว่างพวกเขาเพียง Shadow พอให้ pays เธอ it มี no ดาบ mind, ยาว proceeding to pick Beatrix up again and slamming her against the grue or not, instead letting go halfway through. เบียทริกซ์กวัดแกว่งดาบของเธอแม้ว่าสติของเธอจะเลือนหายไป Beatrix's longsword cuts nothing, as she herself crashes into the wall of the arena. ชาโดไม่ใส่ใจที่จะหยิบบีทอริกขึ้นมาอีกครั้งและกระแทกเธอกับกลุ่มหรือไม่แทนที่จะปล่อยให้ผ่านไปครึ่งทาง With a violent sound, her body sinks into the wall. เบียทริกเป็ Then น a ดาบ sound ยาว of ที่ฟัน something อะไร cutting ไม่ the ได้ air เมื่อ can เธอ be ชน heard เข้า as กับกำแพง something ของเว falls ที from the sky. ด้วยเสียงที่รุนแรงทำให้ Shadow ร่างของ reaches เธอ out จ a มไป hand กั to บกำ catch แพง it, revealing it to be a jet black sword.
จากนั้นได้ยินเสียงของบางสิ่งที่ตัดอากาศเมื่อบาง As if สิ่งตกล everything งมา had จาก been ท้องฟ้า according to his plan from the very start. The lightning เงาเคลื่อนมือไป illuminates the จาก two มัน motionless เค bodies ยให้เห็น collapsed ดาบ on the นำตัวแทน ground. ราวกับว่าทุกอย่างเป็นไปตามแผนของเขาตั้งแต่แรกเริ่มฟ้าผ่าสายฟ้าส่องสว่าง Beatrix ทำให้ and ร่าง Iris ที่ had เคลื่อนไหวไม่ challenged ได้ him ทั้งสองล้ together ม but ลงบ could น not พื้น get even a single hit in. This shocking truth has filled all the spectators' hearts with disbelief and terror. So it's over. เบียทริกซ์และอริซาถ่ายเขาด้วยกัน After แต่ไม่ one สา last มารถโจม glance ตี at the ได้ two แม้ of แต่ครั้ง them, เดียว Shadow turns his ความจริง heels. อันน่าตกตะลึงนี้ทำให้หัวใจของผู้ชมเต็มไปด้วยความไม่เชื่อและความหวาดกลัว St. มันจบลง Stop แล้ว right there. That voice stops his feet. หลังจากเหลือบมองทั้งสองคนเป็นครั้งสุดท้ายเงาก็เปลี่ยนส้น I เท้า can ของ still เขา fight. With shaky footing, St. หยุดที่นั่น Iris stands up. เด็กคนนั้นหยุดเท้าของ In เขา continuation, Beatrix also pushes aside the debris from the wall, ครับยัง getting สู้ up. ได้อยู่ Me ไอริส too. ลุกขึ้นยืนด้วยเท้าที่สั่นเทา So the two swordswomen get back up. But Shadow only gives them one more ในการ glance ดำเนินการต่อ before เบียทริกซ์ resuming เพียงผลัก walking. เศษซากออกจากกำแพงให้ลุกขึ้น ฉันด้วย Stop right there. Or are you running away? ดังนั้นผู้หญิงทั้งสองประเภทจึงลุกขึ้น Iris' voice causes Shadow to stop again. แต่เงาก็เหลือบมอง Running อีกเพียง away. ครั้งเดียวก่อนจะเดินต่อ The next instant, the หยุดอยู่ entire ตรงนั้น fighting arena is stained with ทำไม violet คุณถึง light. วิ่งหนีเสียงไอริสทำให้ชา A โดว์หยุดอีกค devastating รั้ง torrent of magic. วิ่งหนี It flows out from Shadow's body, drawing out a spiraling whirlpool. ในพริบตาต่อมาลานประลองทั้งหมดถูกย้อมด้วยแสงสีม่วง กระแสเวทมนต์ที่ทำลายล้าง It flows out from Shadow's body, drawing out a spiraling whirlpool. The rain is being swallowed and erased by the magic. Don't tell me you really. มันไหลออกจากร่างเงาที่วาดเป็นวังวน This cannot be one. The overwhelming strength beyond anything that Iris and Beatrix has dreamt of causes the two of them to become petrified. อย่าบอกนะว่าจริงๆ สิ่งนี้ไม่สามารถชนะได้ If he brandishes this strength, this entire arena would be erased. ความแข็งแกร่งที่เหนือกว่าสิ่งใดที่ไอริสและเบียทริกซ์เคยฝัน Iris, ถึงทำให้ Beatrix, พวก and เขา the ทั้งสอง audience กลาย in เป็ the นหิน face of this strength, all of them are equal. Equally powerless. ถ้าเขากวาดแกว่งความแข็งแกร่งเวทีนี้ทั้งหมดจะถูกลบ Where is the need for me to run away? วรัตบีทอริกและผู้ชมเมื่อเผ No ชิญ one กับ can ความแข็ง stop แกร่ง him. นี้พวกเขาทั้งหมด Every เท่าเทียมกั single น person is forced to ไม่ swallow มี this อำนาจแบบเต็ม fact, ที่ regardless of whether they are willing or not. ฉันต้องหนีไปไหน Why? ไม่มีใครหยุดเขาได้ Iris asks in a quivering voice. If you have ทุก all คน this ถูกบัง power, คับ you ให้ could กลื have นความ killed จริ us ง at นี้ any ไม่ moment. ว่าพวกเขาจะเต็มใจหรือไม่ก็ตาม My Why? aim has been achieved. I have no interest in your lives. ไอริสถาม For ด้วย we น้ำเสีย have ง our สั่น own เครือ enemies to massacre. Shadow. หากคุณมีพลังทั้งหมดนี้คุณอาจฆ่าพวกเราได้ทุกเมื่อ Shadow looks meaningfully at Iris,
then draws all ที the มของฉัน roaring ประสบความ magic สำเร็ into จ his sword. ฉันไม่มีความสนใจในชีวิตของคุณหรือเรามีศัตรูของเราที่จะสังหารหมู่ Who your real enemy is, don't lose sight of that. ชาแนลดูมีความหมาย Then, the จาก violet นั้น magic แปริ is สก็ดึ released งเว into ท the มนต์ sky. คำรามทั้งหมดใส่ดาบของเขา The blinding light stains the ศัตรู arena, ที่แท้จริง the ของคุณ royal คือข capital, ยะและสาย and ตา the จากสิ่งนั้น sky, completely blowing away the rain clouds. จากนั้นเวทมนต์อันรุนแรงก็ถูกปลดปล่อยขึ้นสู่ท้องฟ้า When the light subsides, the only thing left is a clear, blue sky that stretches from horizon to horizon. แสงที่ทำให้ไม่เห็นทำให้สนามกีฬาเมืองหลวงและท้องฟ้าปลิวสวายพัดเมฆฝนออกไปจนหมด Shadow's figure is nowhere to be seen. เมื่อดวงไฟ The ขนาดมหึ clouds, มา the สิ่งเดียว rain, ที่เหลื the อไว้ lightning, คือ and ท้องฟ้า shadow สีฟ้า himself, ใส it is ที่ as ท if อดยาว everything จาก just ขอบ now ฟ้า had สู่ข been อบ a ฟ้า mere dream. ไม่มีรูปของชาแนลให้เห็นเลย Who your real enemy is, don't lose sight of that shadow. Exactly who are you? เมฆฝนฟ้าแลบและเงาของตัวเองราวกับว่าทุกอย่างเป็นเพียงความฝัน Iris looks up at the cloudless sky, murmuring the words that Shadow had left behind. ศัตรูที่แท้จริงของคุณคือใครอย่าละสายตาจากเงานั้นคุณเป็นใครกันแน่ His aim and the real enemy. How pretty. ไอริสเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า There ที่ is ไร้ a เมฆ huge คุณมีถ้อย rainbow คำ hanging ที่ in เรา the ทิ้งไว้ sky. เบื้องหลัง ชื่อของเขาและศัตรูที่แท้จริง สวยแค่ไหน มีสายรุ้งขนาดใหญ่ลอยอยู่บนท้องฟ้า Chapter 88, Ashes of a Dream. Translator, Tenchi Rose is running in the rain. Not knowing where she's headed, simply plunging heedlessly บ onwards. ทที่ 88 ขี้เถ้าแห่งความฝัน ผู้แปลเทนจิลุกขึ้นวิ่งท่ามกลางสายฝน Before she knew it, the rain had stopped, and she is in the middle of a forest. ไม่รู้ว่าเธอกำลังมุ่งหน้าไปทางไหนเพียงแค่พรวดพราดไปข้าง Shafts ห of น้ายังไม่ sunlight ใส่ใจ shine through the gaps of the rain-slicked leaves above. ก่อนที่เธอจะรู้ Rose ตัว leans หยุดต against ก a แล้วเธอ tree, อยู่กลางป่า trying to calm her breathing. Various thoughts are ลำแส racing งอาทิต throughout ย์ส่อ her งผ่าน mind, ช่องว่างของสายฝน about ที่ her ลอดต้น father, ไม้ด้านบน about her country, and about her own prospect. โรสยืนพิงต้นไม้พยายามสงบสติอารมณ์ Everything is getting jumbled together, throwing her heart into disarray. ความคิดต่างๆเลื่อนกล้านอยู่ในใจของเธอ เกี่ยวกับพ่อของเธอ เกี่ Regardless ยวกับ of the ประเทศ reason, ของเธอ she และ is เกี่ย the วกับอนา criminal คต who ของเธอ murdered เอ the ง king of Oriana Kingdom. She has no intention of denying it, and also no longer feels like running from the responsibility into death. ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใด She ข้อ had ตามเธอ wanted to คืออาช shoulder ญา both กร the ที่สังหารราชา responsibility of แห่งอา killing ณาจัก her รโอเรีย father นา and the responsibility of a princess. เธอไม่มีความตั้งใจที่จะปฏิเสธ และไม่รู้สึกเหมือนต้องหนีจากความรับผิดชอบไปสู่ความตายอีกต่อไป But the burden is just too heavy. The more she thinks, the more Rose shivers เธอ with ต้องการแบก anxiety. รับทั้งความรับผิดชอบในการฆ่าพ่อของเธอและความรับผิดชอบของเจ้าหญิง Resolve, conviction, responsibility, แต่ภาระหนักเกิน pressure. ไป All of these weigh so heavily. ยิ่งเธอคิดโรสยิ่งตัว She สั่น can ด้วย still ความวิตก fight. She must continue to fight. However, what can a 17-year-old teenage girl do? แก้ไขเชื่อมั่นรับผิดชอบ กดดัน ทั้งหมดนี้มีน้ำหนักมาก
Rose buries her head between เธ her อยังสู้ knees. ได้ She makes เธอต้องสู้ต่อไป อย่างไร herself ก็ตาม small, เด็กสาววัย but รุ่น cannot อา stop ยุ the 17 ปี trembling. จะทำอะไรได้บ้าง It is only when the sunlight has turned เมื่อ matter โรส red แม that รี่อ she ยู่ระห can ว่างเขา gather herself to some เธ degree. อทำให้เธอย่อตัวลงแต่ไม่ I have สา to มารถ move. หยุดอาการสั่นไหวได้ So says Rose, as if to make herself listen, while standing เมื่อ up. แสงแดดเปลี่ยนเป็นสีแดงเท่านั้นที่เธอจะรวบรวมตัวเองได้ในระดับหนึ่ง ฉันต้องย้ายโรสพูดราวกับจะทำให้ตัวเองฟังขณะยืนขึ้น She has no specific destination. However, she has no other choice but to advance. She begins walking while looking straight ahead. But at that เธอ moment, ไม่มีปลายทางที่เฉพาะเจาะจง there are two options available to you. อย่างไรก็ตามเธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากก้าวไปข้างหน้า A beautiful voice suddenly calls out to her from behind. เธอเริ่มเดินโดยมองตรงไปข้างหน้า แต่ในขณะนั้น Rose whirls around and sees an elf wearing a jet black dress. มีสองตัวเลือกสำหรับคุณ Blonde hair, blue ทัน eyes, ใดนั้นเสียง an ที่สวยงาม exquisite ก็เรีย face กเธอ that จากด้าน seems หลัง sculpted. โรสหมุนตัวไปรอบ Alpha ๆ และเห็นเอละสวมชุดสีดำสนิท Alpha crosses her arms and smiles bewitchingly. ผมสีบายลอนในตาสีฟ้า และใบ You หน้า can งด either งาม fight ที่ดู by เหมือนแพรสลัก yourself, or fight alongside us. Now choose. อันฟ้า Alongside. อันเฟโรดกอดอกและยิ้มอย่างมี Rose's เสน่ห์ enemy and Shadow Garden's enemy is the same. จะหาด้วยตัวเองหรือ But จะ just สู้ไป because กับ their เราก็ enemy ได้ is the same, it doesn't Tony Liu. necessarily mean they can fight together. เคียงข้าง ศัตรูของโรสและชาโดว์ก็เดินเส้นมีนั้นเหมือนกัน But it is true that her options are limited. Her pursuers would probably be here soon. If she intends to fight alone, she would have to find a place to lay low for a while, maybe in the depths of some mountain. No, maybe Outlaw City is also worthy of consideration. But right now, Rose is ผู้ติดตามของเธอคงจะมาถึงในไม่ช้านี้ But right now, Rose is charged with the crime of ถ้าเธอตั้ง regicide. ใจที่จะสู้ Even คน if เดียว she เธอคง enters ต้องหา Outlaw City. ที่ซุกหัวนอนสักพักอาจอยู่ในส่วนลึกของภูเขาบางแห่งไม่บางทีกับลอซิตี้ก็สมควรได้รับการพิจารณาเช่นกัน แต่ตอนนี้โรส Can you save Oriana Kingdom? แต่ตอนนี้โรสถูกตั้งข้อหาในความผิดฐานฆ่าคนตาย That depends on you. แม้ว่าเธอจะเข้าสู่ We อาญาก currently ร have no reason to move for your sake. If you want us to save your country, คุณสามารถช่วยอาณาจักรโอริแอนเนอร์ได้หรือไม่ worth. ขึ้นอยู่กับคุณ How much you are worth and how much Oriana ขณะ Kingdom นี้ is เราไม่ worth. มีเหตุผลที่จะย้ายเพื่อประโยชน์ของคุณ หากคุณต้องการให้เรารักษาถ้วยของคุณ If I prove it, you can save it. ค We have enough power to do so. ำคุณมีค่าแค่ไหน และโอริเอนเตอร์คิงดอมมีค่าแค่ไหน Alpha's replies are concise. She is merely laying out the ถ้าฉันพิสูจน์ได้คุณสามารถบันทึกมันได้ She does not sway Rose towards either, and neither does she เรา offer มี a กำลังพอ helping ที่จะ hand. ทำเช่นนั้นแดนเฟอร์สตอบกลับอย่างกระชับ The choice is entirely up to Rose. Slayer San, I mean, Shadow, is he the head of your organization? เธอไม่แกว่งไปแกว่งมาและไม่เสนอความช่วยเหลือใด Yes.
ทางเลือกขึ้นอยู่กับโรส The figure of when he saved the young Rose and fought against evil replays in Rose's mind. สเลนเยอร์กล่าวฉันมาถึงชาโดเขาเป็นหัวหน้าองค์กรของคุณเหรอ Then Rose ใช่ chooses the path of believing in him. I swear to fight ร่างของ together. สิ่งที่เขาช่วยชีวิตกุหลาบหนุ่มและต่อสู้กับความชั่วร้ายฉายซ้ำในความคิดของ Glad โร to ส hear it. We welcome you. จากนั้นโรสก็เลือกเส้นทางของการ So เชื่อใน says ตัวเขา Alpha in an emotionless voice, turning to proceed deeper into the forest. สัญญาว่าจะสู้ไปด้วยกัน ดีใจที่ได้ยินมัน เรายินดีต้อนรับ Can I คุณ ask one thing? So asks Rose while following along behind. ดังนั้นอันฟาจึงพูดด้วยน้ำเสียงที่ไร้อารมณ์หันหลังเดินต่อเข้า Go ไป ahead. ป่าลึก Who exactly is Shadow? ฉันขอถามอะไรอย่างหนึ่งได้ไหม He who possesses a strong heart of justice, having been fighting against evil even when young. He who possesses the overwhelming strength to defeat evil. The secret to his strength, his convictions, his upbringing. ผู้ซึ่งมีส่วนแห่งความยุติธรรมที่แข็งแกร่ง Everything ต่อ is a สู้กับ mystery. ความชั่วร้ายแม้อายุอย่า He ง is น้ an อย existence entirely ผู้ที่ cloaked มี in พละกำลัง mystery. มหาศาลในการเอาชนะความชั่วร้าย ความลับของความแข็งแกร่งของเขา ความเชื่อ If ของ you เขา wish การ to เลี้ยงดู know, ของเขา earn our trust. Trust. ทุกอย่างเป็นเรื่องลึกลับ If you prove เขามีอยู่จริง yourself ปกคลุม worthy of ไป our ด้วยความลึก trust, ลับ then someday it shall be revealed to you. หากท่านต้องการทราบโปรดรับความไว้วางใจจากเรา เชื่อมั่น Then the two wordlessly head deeper into the forest. ถ้าคุณพิสูจน์ตัวเองว่า They are คู่ควร walking กับ within ควา a มไว้ fog so วางใจ thick ข that องเรา even สัก sunlight วัน cannot หนึ่งสิ่ง shine นั้น through. จะถูกเปิดเผยให้คุณเห็น จากนั้นทั้งสองก็มุ่งหน้าเข้าไป This ในป่า place, ลึกอย่างไร้ could คำ it พูด be? Forest of the Abyss. พวกเขากำลังเดินอยู่ในหมอกที่หนา It is a ทึบจน legendary แม้ forest, แต่แสงแดด one ก็ which ส่อ no งผ่าน one ไม่ได้ knows the location of. But all the stories say that the moment you walk in, you would never be able to come back out. ป่าแห่งเหว The fog is so thick that Rose is constantly เป็น in ป่าใน danger ตำนาน of ที่ไม่ losing มีใคร sight of รู้ที่อยู่ Alpha, even though she should be right ahead. แต่ที่เล่ามาทั้งหมดบอกว่าเดินเข้าไปแล้วกลับออกมาไม่ได้อีก หมอกหนามากจนโรสตก The อยู่ใน thick, อันตรายอย่างต่อเนื่องจน violet-colored ม fog องไม่ charged with เห็นว่า magic แม้ is ว่า throwing เธอควร Rose's senses จะอยู่ off. ข้างหน้าก็ตาม This fog is dragon breath. Dragon. หัวข Though โมย there สี is the ม่วง rare บอกที่ถูก eyewitness ตั้งข้อ report หา of these ด้วยเวทมน legendary ต์กำลังขว้าง creatures, ดอกกุหลาบบ there นควา has มรู้ been สึก no recorded subjugation within the last 100 years or so. หมอกนี้คือลมหายใจของมังกร ลากมัน In the past, when he came upon this land, he had fought with the dragon of แม้ว่า fog. จะมีรายงานผู้เห็นเหตุการณ์ที่หาได้ยากของสิ่งมีชีวิตในตำนานเหล่านี้ แต่ก็ไม่มีการบันทึกการปราบปรามภายใน 100 ปีที่ผ่านมาหรือมากกว่านั้น In his youth, though he was able to defeat the dragon, he was unable to kill it. So the dragon came to acknowledge him, and exhaled a long breath for him. เขา So this fantastical violet-colored fog is a dragon's ใน breath. วัยหนุ่มแม้ว่าเขาจะสามารถเอาชนะมังกรได้ แต่เขาก็ไม่สามารถฆ่ามันได้ มังกรจึงเข้า This มา fog หา is เขา deadly และ poison. หายใจออกยาวเพื่อเขา Rose's body shivers.
ดังนั้นหมอกสีม่วงที่น่าอัศ So จรร don't ย์ stray นี้ far จึง from เป็น me. ลมหายใจของมังก The ร moment you do, you will die. หมอกนี้มีพิษร้ายแรง I understand. The two ร่างกายของ continue โร to สสัง proceed ขาร through the mist, until the world suddenly explodes with colors. ดังนั้นอย่าหลงทางไปไกลจากฉัน ทันทีที่คุณทำคุณจะตาย ฉันเข้าใจ The two continue to proceed through the mist, until the world suddenly explodes with colors. This place is. Sunlight shines down upon a white, ancient-looking city. ทั้งสองเดินทางต่อไปในหมอกจนกระทั่งโลกระเบิดด้วยสีสัน This is Alexandria, an ancient city once destroyed by the dragon of fog. This is our base. แสงแดดส่องลงมายังเมืองโบราณสีขาว The ancient city Alexandria. Rose has seen the name come up on several ancient documents before. นี่คืออเล็กซานเดรียอเมืองโบราณที่ครั้งหนึ่งเคยถูกทำลายโดยมังกรแห่งหมอกนี่คือฮาวี But this city's beauty is one that cannot be fully painted by words alone. เมืองโบราณอเล็กซานเดรีโรสเคยเห็นชื่อของเธอปรากฏในเอกสารโบรา Expansive ณหลายฉ fields บับมา sprawl ก่อน all around the city, growing a crop that Rose has never seen before. And there are numerous young girls vigorously harvesting those crops. สามารถบรรยายได้ด้วยคำพูดเพียงอย่างเดียว They're harvesting cacao. It's what chocolate is made of. ทุ่งกว้างแผ่กิ่งก้านสาขา Eventually ทั่วเมื we'll อง have ปลูก you พื do ช that. ผลที่โรสไม่เคยเห็นมาก่อน มีเด็กสาวจำนวนมากกำลังเก็บเกี่ยวพืชผลเหล่า That นั้น is อย่างขมัก chocolate's เขม้น weight. So Mitsugoshiko belongs to Shadow Garden. พวกเขากำลังเก็บเกี่ยวโกโก้ มันเป็นสิ่งที่ช็อกโกแลตต่อทำมาจาก Alpha และ merely ที่สุด smiled. จะให้คุณทำอย่างนั้น The market of chocolate is still monopolized by Mitsugoshiko. No one knows Without what it's chocolate. made of, much less its production process. อันฟ้าเพียงแค่ยิ้ม The two pass through the city gates and into the castle. ตลาดช็อกโกแลตต่อยังคงผูกขาดโดยมิตซึโกชิโกะ Lambda. ไม่มีใครรู้ว่ามันทำมาจากอะไรเว้นแต่กระบวนการผลิตของมัน Present. In response to Alpha's call, a single ทั้ง woman สองผ่าน appears ประ and ตู kneels on เมือง one เข้าไป knee. ในปราสาทลมด่า Newcomer. ปัจจุบัน Train her. Yes, ma'am. As you ในการ command. ตอบสนองต่อเสียงเรียกของอันฟ้าผู้หญิงคนเดียวปรากฏตัวขึ้นและคุกเข่า Firstly, ข้างหนึ่ง show us your strength. If it's you, the path should ผู้ open มาใหม่ soon. ทำให้เธอเครียด After giving Rose ครับ these คุณผู้หญิง final words, Alpha ตามที่ walks คุณ off สั่ง somewhere. ประการแรกแสดงให้เราเห็นถึงความแข็งแกร่งของคุณ Only Rose and the ถ้า woman เป็นคุณ named หนทาง Lambda น่า are จะเปิด left. เรานี้ She is a หลังจาก dark-skinned ที่ elf โรส with พูด gray จบอัน hair ฟ้า and golden eyes. Her tall stature and supple muscles can be seen even above her black bodysuit. มีเพียงโรสและผู้หญิงที่ชื่อลมดาฮาเล่ Her eyes are sharp, and her lips are plump. เธอเป็นคนสุขภาพผิวคล้ำผมงอกกอและตาสีทอง สามารถมองเห็น I ส่ว am นสูง Instructor และกล้าม Lambda. เนื้อหลายส่วนได้ Follow แม้ me. กระทั่งเหนือชุดบรอดี้สูทสีดำของเธอ Yes, ma'am. ดวงตาของเธอคมและริมฝีปากของเธออวบอิ่ Rose ม follows Lambda, until they reach the back of the castle. ฉันเป็นผู้สอนลมดา ปฏิบัติตามฉัน At this place, a great number of young girls are zealously training. โรสเดินตามลม Astounding. ดาไปจนถึงหลังปราสาท
Rose can tell with a single glance. Everyone here is incredibly strong. ณที่แห่งนี้เด็กสาวจำนวนมากกำลังฝึกฝนอย่างกระตือรือร้น Number 664, 665. โรสสามารถบอกได้ด้วยการมอง Yes, เพียงครั้งเดียว ma'am. ทุกคนที่นี่แข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ Lambda's shout causes two girls to dash over from the group. 600 และ 64665 One is an elf, the other is a therianthrope. ครับคุณผู้หญิงลมดา Did จะ you ทำให้ call สอง for สา us, วรีบออกจากกลุ่ม instructor? The elven girl asks ห in นึ่ a งคือสุ shout. ขภาพอื่นๆ คือ The therianthrope girl is standing at attention beside her. อาจารย์โทรมาหาเราเหรอ This is a newcomer. She'll be joining your squad. สาวเอลวินถามในเปลือก Understood. แต่ที่นี่อีกครั้งขับรถเร็ว Number โดยหญิงให้ความสนใจอยู่ข้างเธอ 666, undress. นี่คือผู้มาใหม่ At. คุณจะเข้าร่วมทีมของคุณ Rose cannot understand what was just asked of her. เข้าใจ Number 666 is you. Here, your name is a คุณ number. รู้ I โรส am ไม่เข้า number ใจสิ่งที่เพื่อนถามเธอ 660. Now undress. 666 คือคุณ ชื่อของคุณคือตัวเลข Don't make me repeat myself. The next ชั้น instant, 660 Rose's clothes are sliced to tatters. ตอนนี้เปลื้องผ้า ใช่ It took only a split second. อย่าให้ฉันพูดซ้ Rose's naked body is exposed. ำชั่วพริบตาต่อมาเสื้อผ้าของดอกกุหลาบก็ถูกหั่นเป็นชิ้น What did? ๆใช้เวลาเพียงเสี้ยววินา Rose ที crouches down while covering herself with body hands. ร่างกายที่เปลือยเปล่าของโรสถูกเปิดเผย From today onwards, you are a maggot. You are no WH longer แต่ทำอะไร anyone. Discard your name. โรสหมอบลงขณะที่ Discard เอามือ your ติดตัว clothes. Discard everything, and become a single soldier. ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคุณคือหนอนผีเสื้อ Then a black mass is คุณไม่ thrown ใช่ at ใครอีก Rose's ต่อไป feet. ทิ้งชื่อของคุณ ทิ้งเสื้อผ้าของคุณ It is a black slime that bounces with a ทิ้งทุกอย่า poyon. งและกลายเป็นทหารคนเดียว Number จากนั้นบนสีดำก็คว้างไปที่ 664. เท้าของโรส Teach this maggot how to use it. Yes, มันคือสแลก ma'am. สีดำที่พ่นพิษออกมา What's this? From the remains of Rose's clothes falls out a small piece of paper. สอนแม็กนี้และวิธีใช้งาน ครับคุณผู้หญิง Instructor Lambda picks it up, and thrusts it ครั้ง before นี้ Rose's eyes. เสื้อผ้าหลุดออกจากกระดาษแผ่นเล็กๆ จากซากดอกกุหลาบ That is the present that Rose had received from Sid. The wrapping paper from Mag Ronald. ผู้สอนแลมเดอร์หยิบมันขึ้นมาและแทงมันต่อหน้าต่อตาของโรส That instant, the นั่น feelings คือ for him that she had been suppressing in her heart overflows. นั่นคือของขวัญที่โรสได้รับจากซิด กระดาษออกของขวัญจากแม่โรเนล He was her very first love. They fought in a match. He saved her life during the terrorist ในขณะ incident, นั้นความรู้สึ and ก they ที่ went มี on a ต่อ trip เขาที่ together. เธอเก็บกดไว้ในใจก็ท่วมท้น เขาเป็นรักแรกพบของเธอ Her irreplaceable, precious memories.
พวกเขาต่อสู้กันเขา Just a ช่วย mere ชีวิต week ago, เธอระหว่างเหตุ Rose การณ์ had ก่อ been การร้าย dreaming of being และพวก married เขา to ไป him เที่ยวด้ for วย the กัน rest of her life. ความทรงจำอันมีค่าที่ไม่สามารถถูกแทนที่ But ได้ของ Rose เธอ can no longer return. Their paths have diverged, and will never cross เมื่อสัปดา again. ห์ที่แล้วโรสฝันว่าจะได้แต่งงานกับเขาตลอดชีวิตที่เหลือของเธอ What's with that face? แต่โรส I ไม่สา told มารถ you กลั to บมาได้ discard อีกต่อไป everything. The wrapping paper is further เส้นทาง sliced ของพวก into เขาได้ shreds แยก before จาก her กัน eyes. และจะไม่มีทางบรรจบกันอีกต่อไปน่า The อะไรแบบ scraps นั้น are carried by the wind, flying high ฉันบ into อก the ให้ทิ้ง sky. ทุกอย่างกระดาษออกถู Just กหั่น like เป็นชิ้น ashes of เล็ a กชิ้น dream น้อยต่อหน้า forevermore ต่อตา lost เธ to อ her. 'A large tear เศษ falls ซาก from ถูกลม Rose's พัดป eye. ลิวขึ้นไปบนท้องฟ้า